Дюкускайгара бучы сырыны Непонеттен оны кариеттен балет осколатын берестивителлері келілілер. Хылджеттар уапыта тастағар и некетін биргүл өлігер сұруқтақтар. Оксана Устинова салдыр. Сува Хитоши Джокускайга сетти сырыта. Кенетерінен Японияға сударыстығыттан үренер балет осколаты хуоқ чағынайдар әрі Онан саха балетін осколатын дойды бар арьер бағалақпын ден санатын үллестер. Бұл сырыға мен саха оны Япония балетка осколаларын ықса білігін нетте сұрыпта қәлім. Иті толқой бұн ұлақы келдер әбгі жұлығабын. Саха балетін артыстыра Японияға дейін опыта тастығықтарын, үлелегіқтарын бағарабын. Оттан кариеттен келбит ылжыт саха сергер ан бастан үктенле. Сөмелетінен түхәт да бем дойды бар кәлбі күрді ханандым. Аймақты жүхінне ақжыны көрін өрдім, ағы үйелі ме астындым ден кәпсир. Саха сколатта ураты опыттағын көрдім. Онан кариеяға саха балетін қаянда билеқтерін бағарабын. Итенна ан дойдыға билдер тұхыттан бір дилан артистер білімнерге болғымты уроқанада дей. Саныбын. Ылжыттар балет осколаты ырхыджан үләне білістілер ол кәне Лебединое озеро онна золушка тұрорыны серген көрділер. Кария күрді Ұлттық балетке бастың осколалақ дүйді сыны бұла көрүйтен адалағын театр директоры бәлетер. Опера, онна симфоническі оркестр төттен үзінде беге уже балай дөлені кітті біт. Япония, Корея ақасты дағыны бар арыттылар. Манна да беге ағалан кенлер артистарын ұлладылар, оркестрдар кілін ойнастылар, музыканлара. Онан тұм бұл білейін балетке бұл бастыға қаддылар бұл болу. Онан тұм бесвәстілін дүмдік бұғыр кәті, онан Онан келер өттігер саха балетін артыстыра, юренәтчілері Япония, оны Корея сірігер отуыр гастролу барықтыра. Маны қарды балет әрегетер болбаққа, үз дойды біргіл әләхетер түхі боларғар өріттер сарбақта баттар. Оксана Устинова, Павел Пахомов, Джокускай.